Luk bung 12 cang 7 kan siar si len, nan lu parih samphang hman a siar ṭheh. Curuangah nan thinphang hlah uh. Sunṭam tampi hnakin nan sunglawi sawn a si timi kan hmu. Na tonmi harsatnak hnakin Pathian a tum sawn a si ti hi hngilh hlah. Ziangahtile mi tampi ih kan buai ṭheunak cu kan harsatnak tlun ih thuneitu Pathian kan hngilh ṭheu hi a si. Ziangvek na harsatnak khal Pathian in a lo cinfelsak thei lo khawp ih tum a um lo. Pathian siannak a si ahcun harsatnak tuar ko aw, asinain Pathian siarnak ahcun a cang thei lo timi hi a um lo. Ziangvek harsatnak khal Bawipa thawn na pahtlang thei. Na nun ih Bawipa a cangvaih duh le duh lo kha a thupi bikmi a si. Anih ih hrangah cun damlo raibuan menmen damter le mithi cia nunter sal khi a ol le harsat dan a bang aw. Harsatnak le buainak in kan nun in tuam caan ah vei tampi cu ningṭih le hmailam pan ngam loin in tuah ṭheu. Asinain kan harsatnak, kan tuarnak le phurrit pawl hi kan cemnak an si lo. Hmailam ah Pathian in cumi pawl phenah lungawinak nitleu mawite le thluasuah thar in retsak ti hi kan theih a thupi zet. Harsatnak le buainak na tonmi pawl hi na nun lo siatsuahtu an si lonak dingah Pathian kehram ah na sinak vekvek in tlulut ringring aw. Kan samphang khat khal hrelh lo ih in theitu cun kan harsatnak khal a thei thluh a si. Curuangah na tonmi harsatnak ziangvek khal Pathian hnakin hmu tum sawn hlah. Zumnak hnget Pathian ah nei in amah thawn pahtlang aw. Harsatnak lakah Pathian in kan thlacamnak in leh ih in runsuah caan a um vekin kan dil vek ih in leh lo caan ah pahtlang theinak huham in pe ih kan hnen rori ah in umpi ṭheu ti a takin in theihter ṭheu. Harsatnak cu thuksin Pathian na buannak hrangah le na zumnak ṭhansohternak karbak hrangah hmang thiam aw. Zumnak in Pathian a cangvaihter bangin na nunnak ah zumnak hmang suak aw. Na cahnak le huham thilti theinak rinsan loin Bawipa ah pumhlum rinsan in tlulut aw. Pathian hnakin na harsatnak hmu tum sawn hlah. Na harsatnak hnakin kan biakmi Pathian cu ziangkim ah a tum sawn, a nasa sawn a si.